80-тәи ашықәсқәа рзы еилыхха иубаратәы иҟан Асовет ҳәынҭқарра аилыбгара амҩа ишаныз. Зегь раԥхьа иргылан уи еигәырӷьоз ақырҭқәа ракәын, избанзар дара рхатәы ҳәынҭқарра аԥҵара акәын идеиа хадас ирымаз. Абарҭқәа ирызхәыцны, зегь раԥхьа апартиа Аԥснытәи аобласттә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩ Борис Виктор-иԥа Адлеиба дназлаз ирыӡбеит Владислав Григори-иԥа Москвантәи Аҟәаҟа дааргарц. Ус иагьыҟарҵеит. 1991 шықәса рзы ареспубликаҿы имҩаԥысит Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ашҟа адепутатцәа ралхра. Аиҿкаара аидгылара алахәылацәа ирыбзоураны усҟан аԥсуааи ақырҭқәеи еицәажәеит адепутатцәа рхыԥхьаӡаразы. Убри инақәыршәаны, иреиҳаӡоу Асовет ашҟа иалырхыр акәын 22-ҩык аԥсуа депутатцәа, 26-ҩык ақырҭуа депутатцәа, егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа 11-ҩык. Усҟангьы аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын. 90-тәи ашықәсқәа ҳанарҭалоз, Қырҭтәылатәи аилаҩынтра аҵысра цон, Аԥсны хазы иҟаӡамызт, Аԥсынгьы ақырҭқәа инхоз рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩын, 44% ыҟан. Аха абри аилаҩынтра Аԥсынгьы излагаз убысҟантәи аамҭазы ҳәан, ҳәарас иаҭахузеи, анапхгара азҭоз Қарҭынтәи аполитикцәа ракәын. Урҭ рҿаԥхьа ҳара ҳамч уиаҟара ыҟамызт. Ҳара 17% ракәын Аԥсны аԥсуаа инхоз. Егьырҭ еиуеиԥшым аурысқәа ыҟан, аерманқәа ыҟан, абырзенқәа ыҟан, ауриақәа ыҟан, егьин, аха урҭ рықәгәыӷра хәыҷык, ҳәарас иаҭахузеи, усҟан иаҳцәыуадаҩын, даргьы ирцәыуадаҩын. Иарбан мҩоу даргьы иалырхуа аурысқәа, аерманқәа, абырзенқәа? Избанзар, Асовет ҳәынҭқарра аилаҩынтра иаҿын, уажәымзар уажәы еилаҳауеит ҳәа абас ҳазыԥшын. Убри аамҭа акәу, убыс убри аамҭазоуп алхрақәагьы анымҩаԥысуаз. Ииашангьы, усҟан апарламент ашҟа инеит аԥсуаа рҿахәы аҳәара зылшоз аҵарауааи аинтеллигенциеи ауаажәлари рхаҭарнакцәа. Асессиа актәи аилатәараҿы иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩыс далхын адепутат Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Ҩныҵҟала аилацәажәара ҳаман. Ҩныҵҟала дреиҳарагьы аилацәажәара ҳаман. Ақырҭқәа роума, агырқәа роума иҟаз, убырҭ даргьы ҳаргьы аилатәарахь ҳнеиаанӡа, акоридор аҟноума, кабинетк аҟноума, даҽаџьароума аилацәажәарақәа ҳаман. Абри аилацәажәарақәа рҟны, заатәи аилацәажәарақәа рҟны Владислав Григорьевич икандидатура азҵаара ҳаӡбеит, ҳаиқәышаҳаҭны наҟ-ааҟ. Иазгәаҭатәуп ақырҭқәа акыр аҿагылара шыҟарҵозгьы, ари апарламент аҟны аԥсуаа ишрылшаз аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рыдкылара. Асессиа аилатәарақәа рҟны излацәажәоз азҵаарақәа рышьақәырӷәӷәара алдмыршарц азы ақырҭуа депутатцәа аилатәарақәа рааныжьра иалагеит. Убри ашьҭахь дара еиҿыркааит «Адемократиатә Аԥсны» захьӡыз афракциа. Уи иалахәыз аизарақәа мҩаԥыргон хазы даҽа хыбрак аҿы. Убас шакәызгьы аԥсуаа ирылшеит 1978 шықәса рзы ирыдыркылаз Аԥснытәи АССР Аконституциа ԥсахны, 1925 шықәса рзтәи Аконституциа амч аҭара. Убри инақәыршәаны Аԥсны ихьыԥшымыз республиканы ирыларҳәеит. Қырҭтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа аԥхьаҟа ишьақәыргылахар акәын аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵаны. Анаҩс Қырҭтәыла еибашьрала Аԥсны иақәлеит, уи аҿы аԥсуаа иргеит аиааира. 1991 шықәса рзы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәас иалхыз рыстатус шрымаз иаанхон 1996 шықәсанӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.